So for géad fáilte roimh a chuirde chuig cruinniú eolais agus cuairlachán de chuid Gaeilgeachas an dhréachsonraíocht tí a hain don Gaeilge sa tráthíseach. Tá cruinniú seo á rachtáil ag Gaeilgeachas mar agriocht nafsblach agus mar nafsblach san airnáil Éideachas lán Gaeilge agus Gaeltachta. Chun deis a thuirt díobse Thuismitheoirí sna scannaí lán Gaeilge, lasmuid an Gaeltacht agus na scannaí Gaeltachta, tuiscint áil ar dhearca Gael Éideachas ar an dhréachsonraíocht. Agus gona cinnte go bhfuil bhórdóirí san áireamh san aiseolas a thugann Gaeilge Éideachas don chorla náisiúnta curriculum agus masúnathe nó CNCM mar bar aithne. So sa cruinniú seo táid chun ar níhall a dhéana ar duiscint ar an dhréachsonraíochtaí a chur ar láthair. Rinne mar ar níhall freagraí áil ar golóir den na mór ceisteannaí ar na ceisteannaí chorasacha agus golóir ceisteannaí chorthagan ar an CNCM agus ar an Rhain a dachas. Agus faréir níor tháinig na freagraí rud ágan i bhfolús muid don cruinniú seo ach sin ráte creidimiid gur cruinniú eolais agus gur seisiún fíorthábhachtach atá sa cruinniú seo de Thuismitheoirí agus táid tharbheith buíochtíomh as a bheith linn agus ar muocht slibh as na ceisteannaí a chuirteach roimh ré agus sibh chlárú agus tá freagra ar na ceisteannaí sin fit sa fútsa tríd an caint a dhéanas na cainteoirí linn a nacht. So díreach an strucht ar bhaine leis an seisiún seo ná go méid trúr chainteoir a gcuin, agus iad mar chuid de éon chuir láthair a bháin. Agus cuimseófar mar luúmain sin cuimseófar bhar go ceisteannaí is tí sa fí sa cainte. Bei deis agé freisin is tí sa bhosca córá ag an mún, ceisteannaí breise a chuir isteach, agus duine mise an sin scága ar na ceisteannaí sin tucha siad ag a banéil agus an sin iad agus is féidirs ordó mé riint na ceisteannaí sin leis an banéil. So linn a nacht chun perspectíoch Gael Éideachas a thuirt ar an dhréachsonraíocht agus ar an brosir chorlachán. Tá fine íagin gur írs fríomhide chláiste ísagán amlach lia í, gur ír uachtrán chud Gael a dachas í, agus gur ball ratha den bhórd stúrtha í. Tá fine ina sanolaí Éideachas le sanspéis agus san tuiscint ar le eici sa Gaeilge ag leibhéil na sreathe sóisiirí agus na sreathe sinseirí. In éon díle féna tá aislí gur príomhid a bonscaile í le taithí tríocha bliain. Bhí sé ina cheann taithí scaile le Cláiste Hibernia agus bíonn sé gobar le hábhar étí go fód. Tá iarcéim eici i mainistíocht san Éideachas agus rinne sé tráchtlas ar ról na Thuismitheoirí is scail nua bhunaithe. Spéis ar le ag aisling sa luach am dachas sa tama dachas ina hananta. Agus is Thuismitheoirí ar cúpla atá san idirbhlín i gláiste ón agus ísagán im lách lia. Agus an tríú den atá linn ná trasí larcán is Thuismitheoirí trasa tá tógáil a chláán le Gaeilge in Gaeltacht Conamara. Tá sí ina riorthóir ar anad acadmh na hallscoilíocht a Gaeilge ar an gabhú le blianta fada agus tá MA eici sa pleanáil teanga. Is í mína chrín a go marig an Gaeilge bio agus í á seachada ó chlún glún ar bhealach tá nádúrtha ag tailigh sa Gaeltacht agus lasmuide. So leis an réimse das lehan atá ag an trúr chainteoir agus as na cóhéic sanna éagsúla ina bhfuil siad tá mé cinnte go méid seisiún an tarbhach agus simúl agé a nacht. So banigí saltas. Gur míle a hat a bhláid as an chur láthir sin thuirtam, tá mé just gur eáil an féidirlam an ní féidirlam an chéadleán an na bhogar ráin sin. So ní lisagam cén fátá le sin, beidir gur féad le duine ag an carúlam an sin. So an chéad ceiste tá le curging ar an héin an sinna cén fágóil an cruinniú seo ar siúla going nacht agus cad chuige bhfuil muid ar fad an seo agus sibse ag sí ag seachtalug san ihe le bheith géisteach leis seo. Well, tá seisiún mar luigh blán a d'agrathe Gael Éideachas le eolas a thuirtíomh mar Thuismitheoirí faoi na dhréachsonraíochtaí seo. Na sonraíocht sin focail nua atá ann dóiríre ar an focail syllabus a meach eolas níos fearr a go bhféin ar oberléitheanta scoile. Syllabus nó an cuasa atá fáil in éon ábhar. So is dhréacht iad seo, níl siad granta ag gluch fós. Is dhréachta tá antap tá siad fáilsethe ag an gcomharla náisiúnta curriculum agus masúnachta an CNCM nó an NCCA. Sin cinál branche den Rhain Idiachais atá freigrach as nas curriculum a scríomh don na scoilena ón mún scoil go dtí an leibhéil na hArdteiste. So tá seisiún an freisin le deis a thuirtíobh sin mar Thuismitheoirí ceisteanna, maidir leis na dhréachsonraíochtaí nua seo a chur.
Tá rein ceisina mar luig blánad chuteach tiismóí hanahéin, agus be an deisegah ceisina eile a chur de réir mar a hagann siad fan cíine de intin le linn an teisiún. Now, denmuid iirecht vor geistena a raggartanacht, agus tá béim chur go man se le chofada agus is féidir, mar níl éon chintecht go méimmuid in an vor geistena raggart mar tá luite ag blánad níl na freigraí ar fáil ar chuid go na mór ceistena farir. Tá sé tábhachtach iwwer a héin hiiscint, nach é Gaeilgeachas a chum ná cheap na dhréachsonraíochtaí seo, níor éon bhainte gin nóp. Si an CNCM a chumiad, ach is sé an rein idechas atá freigrach an sin as na sonraíochtaí seo a chur a bhaim sna scolanna. So tá freigrachtaí ar le acha sin mar a eicisift réir mar a héin an sesiún seo a rá. Tá sé tábhachtach díobse go méid eolais crin agah anas gur féidir libse agus le pobal vor scolanna Portuglacha sa chóirliúcháin atá tosaithe ag an CNCM. Tá áit ann le bhuirdúirmí a chur anúil ach ar nói sé tábhachtach go méid an bun eolais soléir agah chun bheith an ánéis sin dhéanamh. Feiceann cum le a rá go dtíon cé cean eile ní dúilm goit óia. So ag tús bharrtaigh mé roinnt termí tábhachtacha a chuirtíomh. And is uanta nuair a léimse documéid ón CNCM nó an NCCA bím se ceappa go mar gágam le PhD a bheit ham sa changóíocht nó sa teangóíocht aimach le bheith ábaltaí a hiiscint, agus is idechasóir méid. So tá méid smuoinmh urbhse tá méid éis iirecht dhéanamh an chuide smód an san termíocht casta á gáileach ach tá cúparad go méir a úsáid. Sonraíocht mar a luigh méid sin syllabus nó cuasa atá le muoine in éon ábhar. Tí a héin mar a sóiltí bestocha, but just a soléirún an a scolan in yenter an tagas trí Ghaeilge. Tí a dó scolan in yenter an tagas trí Bhéarla in orgóhéigs. An tra hóisireach sin iad blian a héin go dtí blian a trí san iarmhanscoil. Agus gotí levéil an tastas hóisirig mar a bhíno an tra hóisireach a thugann siad ar seo inis. An tra hínseach an sin blian a cuaigis a sé san iarmhanscoil, agus teachan sin sa lár tá an idirbblian ar nó é blian a cethir, agus níl sé sin éigentach ag nach scoil. So déadach go méid sé sin ar fáil go ránach nó go héigentach sa scoilhfuil de chud póisí a freistallir. Sonraíocht idirhealaithe an sin cinál difráil nó sonraíocht difriúil, syllabus éagsúil ar scoil tí a héin agus siad tí a dó. Agus na tarthaí fólama, seo rud anmhór is ag students an curriculum bunscoile agus na curriculum ar fad is an iarmhan levéil freisin in gachéile ábhar bhfuil leagtar amach na tarthaí fólama an tolas a bhfuil tar a sú leis a bheith ag an dalta ag deire an chóirsa. So go bunúsach is go bhéidir seo an caiideán ba chóir bheith buinte amach ag dalta. Seo na rudí ba chóir bheith arolalas acu nuair atá an cuasa seo críochnathe acu. So ma héim de raig go dtíon cé cean eile, ní sé an cúlra inis. Ceap mé go mar sé go má cúparad a bhíú dín marhealar cé as a tháinig an smuoinmh seo go méid sonraíocht ar lethe nó go méid syllabus nó curriculum difriúil tí a héin agus tí a dó sa Ghaeilge. Well, tháinig sé seo an mór fictúr, thosaigh sé seo 1999 nuair a tháinig curriculum bunscoil a bheicinn tú picture de an sin, curriculum bunscoil a Gaeilge is teach, curriculum bunscoil a Gaeilge idirhealaithe den chéadúir ó bunú an stát. Na go dtí sin bíoh na daltaí ar fad na bunscoil ar fad na tíre bíoh gur Gaeilge ó ruchas acu nó gur fólamóirí bhí anta leannacht an syllabus nó an curriculum céan ó héh na Gaeilge de. So bhí idechasóirí ag maach agus an ceart a gun ra sé seo ag freastal ar na sanraíocht na sfólama atá duine bhfuil Gaeilge ón gléomhánacha. So thugad is teach sonraíocht ar curriculum le tarthaí fólama difriúla de tí a héin agus tí a dó. An sin na tháinig curriculum teanga na bunscoile is teach, agus tá sé teach de réir chéile ó 2016 le, agus tá sé sin i tógáil ar seo freisin. Agus tá tarthaí fólama éagsúla an ón méir sa Ghaeilge le hais mar a bheith in scoil atá ag muoine trí bhean an Bhéarla. An sin document tábhachtach eile atá tag ar an bhód le déanaí an policy den idechas Gaeltachta, agus bheith eolais ag cuid wathagah ar seo, tháinig sé teach ag 2017. So hé mu de raon is. Go dtí an céad sleanán eile. Feige. OK, policy den idechas Gaeltachta. Cad tá ráite in san policy den idechas Gaeltachta i dosach margheall ar bhuaine na Gaeilge. Cad id na haimene atá an dar ó héhann policyte. Well, in aimimetá an deir siad na idechas ar ordchaidán trí Ghaeilge
a chláthair don na scolóirí ile agus áirde dhearú ar na riachtanis teanga idirhealaithe nó difriúla má smaile atá ag cainteoirí dúchais chumá le fólamóirí Gaeilge. So, ar nóí, tá sé sin an sa bhunscoil hana hain. Leagtar rain céimeanna amach ná. Tá rudí áirithe mar higann cuiide go tá crítéir áirithe le cólíonna ag scolanna faoin policy den idirchas Gaeltachta. Agus just thug mé gá hampla díobh, sampla bháin ón monscoil. Agus ceann bháin den rudí a bhí nua a tháinig agus teach leis an curriculum leis an policy den idirchas Gaeltachta ná go bhfuil ar scolanna an luatha idirchas a chur a bhaim sna ranganna nínáin. sé sin rá Gaeilge bháin a bhuaine suas go dtí rang a hain. Na bhí daoine áras go leor faoi sin nuair a tháinig sé isteach a dosach ach ón méide tá le cloisteáil in san eolas atá tágarráis go dtí seo tá sé ag feimú go más na scoilne. Agus rása tá páistí agat sa ins na rangan na nínáin faoi láthair agus céir de bheas hain ar an luatha méideachas nuair a tú áras a faoin ar a chuúla tú faoi. Bhí me beidir be ganin siniciúil mar atá go leor scéimeanna agus policy agus planan agus cholichinál stratéisí beidir chu ra agus stát seo ag inéan leis na blianta fada agus bhí mar alla mé meú cefinnéidú le seo. Ach mar a hálínse ardháil an gon policy méidir tá feici an gon policy gon éidir Gaeltachta. Tá cúplams mar ardlínse má agus tá siad snín an bhra. agus tá sé dóga le Gaeilge cha fadagus is féidir in réalteachta leiniuh tá dear me gcónaí le chohanna tá dóga le Gaeilge ach tá béarla go láit, agus tá sé dechar éú méla agus ní sin mar atá agus ní léon lochta álam nar tá merá sin. Ach agus tá sé lína bhór mar dear me a hartta éanaí ag sa ranganí ar fad sa rang agus ón méid le seidir tíre chu hehí héana méid tá feici is stoilm go burt rang gur béle atá Somáile gur nach go bhú na Gaeltachta i Thuismitheoirí agus an sin go bhfuil beidir trúr eile sa rang an dhéanach le mo bhirsa so cúgur atá dógeall le Gaeilge Somáile mar atá mo bhirsa méidir i ríis mar dead me in Gaeltachta leiniuh leis na cástachtaí ar fad atá an go teangólaach agus an sin fágann sé sin go bhfuil Shecherelis an fang vekimet Púgur agus per tá ceatar eile go bhétá rá bhfuil meas gan idir Gaeilge agus béarla Somáile. Sin an sih mar tá feici amsa agus rí mis sé caiins go persanta ní marrá céad fan géad go bed mar atá ach se chuhí deram sa rang. Agus an rudatá an rá go há dearafach nachhfuil mo bhirt buchalísa i tíocht bhile le béarla ón scoil. Mar a bhíoch chlán mé deártha is na néchadaí. Bhí tá trúrdarlan na gcónaí Somáile agus a gláán a dóga le Gaeilge go pamá mar a sé fásta suasanis mar a hálínse ach na hosta sian sa scoil na néchadaí. Bhíoh an rud bhíoh me chluisteáil ná ó tá béarla áthút sa bhailecha. Níl sé sin le rá amsa faoi mo bhirsa is sé tíocht bhile. Agus is dóilm mar dúirt me ní se sebanna héir an ólaocht ná éí agus ní lánach má heí persanta héana bháinach i gcónaí ceapan gur ceart breanhid an sih mar atá go bhfuil an policy éidirchas Gaeltachta a gaibbrú. Go bhfuil agus gúil siad a tíocht bhile le Gaeilge nach ní léon tionchor, ní léon drochion chor nó ní bed nach drochion chor a focalach, níl siad a béarlóireacht ón scoil. Agus détá rá leis an cóhheasatá idir Gaeilgeoirí agus béarlóirí sa ranglóh, go bhéach sé sin tarló ach tá siad tá an policy a gaibbrú go dtí seo. Well tá sé sin arás rud ag an dearfach a chluisteáil agus na cinnte go anfuid achfaní agus anfuid taide peifhir den policy den idirchas Gaeltachta agus sin an fá beidir agus na takeíochttaigh na hachfaní tucha mé go dtí sin níos déanaí beidir atá in asnamh sa rud bhfuil muid a lé leis an nacht. Now, in some policy in the Gaeilge nar hagan sé an Iarvan skull, an rud atá multa an ná go mé sonraíocht Gaeilge ar lehan ar fáil is skull in the tí a hain. Is dócha ag smaoineh ar an leanúnachas ón man skull. So, an prísa asan policy an sin sonraíocht idirhealaithe tí a hains tí a dó arbert an Gaeilge sa trahóisreach sin bliana a hain go bliana trí agus sa trahéinseach chugus a sé. Agus a chin tú go sásaí an tarthaí fólam na sonraíochtaí seo riachtanis na scolóirí. Now rís is ráitis an bhatha an bhfuilbhíanacha iad sin a chunas mar atá sí sin le curvhain go practicúil. An féidir linn dal raigetín céit lean an eile le a hall feigi mar ní sé gaibúdam. So cad a deirtar sa policy na Gaeilge maidir leis na sonraíochtaí tí a hain seo bhfuil cainteartha.
So seo an dárad atá ráite. Saolítear go gurfar na sonraíochtaí don tráthnóisireach a bhaim ó bhean fór 2017, agus tá ar asúil go dosófaí obair ar honraíochtaí idirghealaithe tí-a-hain agus tí-a-dó a Herbert do Ghaeilge na Seisiún nuair a bheith na sonraíochtaí idirghealaithe sa tráthnóisireach ferbertha agus iad a gobar go maith sna scolanna. So leannacht ar seo chuir an CNCM sonraíocht nua tí-a-hain agus a dó ar fáil don tráthnóisireach, chuir siad ar fáilíd an déanach i 2016 agus curú túsló in 2017 agus bhí siad le scrúdú den chéadúir methebh fiche. A chuir nóid mar a sóildíh curú na scrúdaithe don tráthnóisireach ar ceall i fiche agus a bhí sin bliana fiche hain. So ní féidir a rá Gwyl na sonraíocht nua seo, an tonraíocht nua seo tí-a-hain ag obair go maith sna scolanna faoi láthair mar atá ráite thuas. Ag obair go maith sna scolanna. Níor tharla an scrúdú agus níl aon Athbreithniú dénta agus níl na buntáistí agus na dúchláin a bhaineann leis aitheanta. Nis, tá cinnte rudaí anmhatha a baint leis an tonraíocht sin ach tá dúchláin a baint leis agus tá rudaí le glanna suas agus le feabhsú agus is féidir leat é sin a dhéanamh ag leibhéh na Seisiún. Níl an scrúdú sin cótábhachtach níl an irid sin a brathir ach ní féidir a lehéid sin dhéanamh nuair a hagann sé go dtí leibhéil na hArdteiste. An féidir bogarráid le bhardal go dtí an chéad sleán an eile. Dhréachsonraíochtaí tí-a-hain cá bhfuil muid faoi láthair. Well, feilsiú na sonraíochtaí na dhréachtaí seo ar an 23 lá feabhra, de chorliúcháin. Agus mar a dúirt me is dhréachtaí iad, níl aon rud gramta i gcloch go fóill. Tá siad unanimous a bheith teacht a bhaim i 2023 agus le scrúdú den chéadúir i 2025. Na ag go tús nuair a thosaigh an caint faoi seo bhí siad le teacht a bhaim i 2025. Is dóigh liomsa go bhfuil sé seo thar a bheith bhfuil bhíonach mar fráma ama agus tá mar léire mé níos déanaí tá Gaeilgeachas an áras ar fad faoi seo. Céir tal rá faoi na sonraíochtaí hain be ord le bhéil agus gná le bhéil ann go tí-a-hain agus tí-a-dó. Ní bheith bound le bhéil ann fasta. Na sin an le bhéil le bhíoch ann le freastar ar ghaltaí nach raibh ann ag an gná le bhéil Gaeilge. Si an CNCM a chur na dhréachsonraíochtaí seo le chéile agus tá nascan sin ag na dhréachsonraíochtaí más míon libh iad a léamh, tá trochan né lehanach nó mar sin i ngach ceannach go. Tá na documéid fada agus casta le léamh gan sanolas bhagat tá me chun fannacht sin ormh. Na fiúhain na hain agus mar dúirt mé tá eolais réisiúnta agam ar na rudaí seo ach bhí sé dúthlánach trá tríomh agus ebre má céirt go dtíreach atá siad ag iarra ará an seo i bhacail himplí. Arailin an isis go dtí an céad sleán an eile, céir an ról atá ag an rainn idiris in san scéal seo ar fad. So as an CNCM a scríomh nó a chur le chéile na sonraíochtaí seo. Ach, sé an rainn idiris atá freigrach as na sonraíochtaí a chur a bhaim sna scolanna. Níl na freigrachtaí na freigraí ar na mór ceistena atá ag déanamh imní de Thuismitheoirí ag an CNCM. Nuair a chur muid na ceistena ar dúirt ní bhaineann sé sin linn, bhaineann sé sin leis an rainn idiris. Cad iad na mór ceistena seo. Na mór ceistena feictar dúin atá ag déanamh imní de Thuismitheoirí a láthair na huirla ná, an mé rogha ag daltaí nó an mé cuasa tí-a-hain éigentach. An mé cúteamh ar fáil de galtaí a thugann faoi tí-a-hain as an obair agus as an iarracht breise. An ggurfar achfaní breise agus cuasa ceart ar fáil de scolanna chun takeú leis na sonraíochtaí seo. Cad go dtíreach iad na difríochtaí idir tí-a-hain agus tí-a-dó. Now, ní an jobhnáné a thosa Gaeilgeachas a chur ceistena faoi seo. Ó thulamid faoi seo le fada tá muid ag lorach soléirú go leanúnach ón rainn idiris agus ón CNCM ar na mór ceistena seo. Féidirlinn dal a ráig le bhardal. So, an chéad a ceist atá déanana tinnistíobh sin ná, an méid an cuasa seo éigentach. An méid sé éigentach de scolóirí sna scolanna tí-a-hain an cuasa Gaeilge seo a leanúnt agus an scrúdú a dhéanamh. Well, déanam mé iarracht an ceist seo reagart chofada agus is féidir liom. Níl aon deimhnú ón rainn idiris faoi seo faoi láthair.
rud atá cur leis an míthachracht faoin tonraíocht. An tain rud atá agin an méid atá ráite sa folasí an idirchas Gaeltachta. Deirtar an áfach, go bhfuiltar le ceangalacha scoil na Gaeltachta ile, sonraíocht hain a chur fáil de scolóirí, agus scolóirí a sppraige go gníomhach chun an rá se a ghlacha. So, ní deirtar go sonrach tá gach dalta é seo a dhéanamh. Tá gach scoil é a chur fáil, tá gach scoil atá chlóirithe faoin scéim idirchas Gaeltachta, daltaí a sppraige le é dhéanamh. Agus tá sé seo ráideach tá sé spísa seo simúl. Is féidir le hir van scoil atá ahananta mar scoil na Gaeltachta, sonraíocht tíadó a chur fáil de scolóirí freisin. Sa chás gur léir, go bhreastalói an tonraíocht tíadó níos éifachtaí riachtain is fólama Gaeilge scolóirí den cinál sin. So tá túrála tain ma tugann sé sin oscailt de scoilena tíadó a chur fáil sin an atá le léamha. Ón méid atá ráite sa folasí an idirchas Gaeltachta thuas, tá sé le tuiscint nach meid an cuasa tí hain éigeantach de gach dalta is scoilna tí hain, agus go mé rá ag an dalta glacham leis. But cá mé rá go gabhrach sé go mór dá dúrach an rain dearabhú faoi seo, dearabhú soléir dúin an gceist seo. Mar tá an cheist seo ceann den rudaí is mó atá teacht chun cín ins na ceisne. An meid ma fáiste é seo a dhéanamh, bhfuil sé éigean de bhfuil pianos a chur ghaltaí sa Gaeltacht. An céad ceistile atá déine tinis de chuoine. Brom féin an féidirlumm sa tachttar isteach maidir leis an ceist éigeantach. Mar lu canna féin tá cúpla gomsa an bhirrte cú sa charthú bliain. Díreach sonir tí hain do chuine bháin agus neadar an iireach sé don darna páiste. Domsa mar hisismór tá sé sin ag déanamh bort dom nach meic an rá ann. Tá áthas arm ghuiil an cinál éigeantacht sin an gur féidir rá go bhéiteach iníon tuairt faoi tíadó dom a bhíon leihí ach meas mu sé anna hábhachtach mar hisismór go bhaimiis an dearbhú cínta go meic sé níos soléire agus tá sé go hinnta go Gaeilge agus orú doing. Gur mágad sin agus mar hisismór mé hain, I mean tá fá sé críochtnithe sa bhanscoil inis ach dá meich si dan go bhailam an tólas sin a bheith agam. Go meich mu siad an cinenne ceartta dhéanamh. Now, cuaitimh, céim fá a dúrach scolóra faoin gursa se. Ceistí se atá ordaithe go minic, ní bháin ag Gaeilge ach le grúpaí agsúla leis an CNCM agus leis an Rhain Idirchais. Níl an freigra, níl sé I réimse freigrachta an CNCM an freigrach sin an freigra chuirtúinar sin. Banan an ceist seo leis an Rhain Idirchais sin. Agus is féidir le marrálah mar bhí cruinniú agin le múntóirí agus príomhidí an cearú de bhórta faoi seo agus bhí siad anmhuatha faoin gceist seo. Céird intólas chom le dáta atá agan faoi seo. Well, tá sé ráite ag an Rhain nach bhfuil siad a ggéir marca na bónais a thuirt. Ach dear an taran norma fólí gohfuil an Rhain faoi láthair ag déanamh meastóireacht bharrta a spreaigh dalta le tuairt faoi chuirsa tí a hain. Agus gohfuil an Rhain I món cóirla le rinn na Gaeltachta faoin gceist seo. Na sin an tólas is nui atá agan faoi stáid ratha. Nui níl muidna mar agriocht sásta lei seo. Má éifan tú an policy den idirchas Gaeltachta, tá cúpla rud luite acu sin a bheith mar chuite, agus seo an trí rud atá luite sa policy den idirchas Gaeltachta. Ibar a hain, go méid scéim sporánachta an tríú levéil. Ní cinál rudí a bhíochan go dtí gur chur rudaí cuin deireleo a gábhíle sa dóigh sin bhíoh scolóireachtaí lá an Gaeilge agus Gaeltachta an. Ach ní bheith sé sin fáil de gachtainine a dhéanaan cuasa tí hain. Ní bheith sé sin fáil ach bháin den na daltaí aon an grád is airde an. So ní bheith sé sin fáil ach de cohort an bheag den na scolóirí is fearr. So dá bhrí sin ní dóilam gur féidir a rágur cuitimh é sin de chrumlach mór na naltaí. Ifar a dó atá luite ná go méid def an géad na háitin is na chlóisí ilúna nó chlóisí idirchas tasig múntóirí mar thugann siad artha. Go méid si sin chur an áirí de scolóirí ein grád áirithe is sonraíocht tí a hain. A rís ní an gach dalta I ngach scoil an Gaeilge nó Gaeltachta, níl siad a fád go le banmhúntóireacht dhéanamh. So ní bhainach an cuitimh sin lo siúd, agus fiúháin an sin níl seach ar fáil ach de galtaí an grád áirithe. An sin deir siad
Well, bei fisrú a dhéanamh bhí ahantas ar le do Ghaeilge tí a hain san hArdteiste má táú I déanamh cuasa tríú le bhéil a luragíonn caidan níos airde sa Ghaeilge. Arís, fervor na naltaí, ins na scoil na Gaeltachtas na scoil na Long Gaeilge, ní bhainnig aon ceann den trí chúteamh sin leo. Aráilinn gotí an céad ceann eile. Ceist freisin faoi hacaíocht agus acmhainní. Nuair a tháinig an curriculum bunscoil isteach in 1999. An curriculum Gaeilge idirghealaithe de scoil na tí a hain don chéad uair. Ferbríú réimse leathan acmhainní le takeú leis an curriculum seo. Cathú an túfás airgid orthú. Mar tharlaíonn sé ag an am bhí me hain ar bharad cag agus tá sam gur cathú na milliún euro agus scaoilú múntóirí sir le go le gobar go lánaim sreach ag Ferbert cuasa iontach atá ar fáil séideán sí, agus tá digitú a dhéanamh ar sin inis, agus tá iarúnú a dhéanamh ar cuasa cuimsíochtteanga sna trí mhór chanúint le leabhar, físeán, ranta agus ar eile ó na níonáin go ranga sé. Na aisling bheith churamach agat sa ar héideán sí cé có tábhachtach agus atá an cinál sin takeíochta don curriculum sa teanga sa bhanscoil. Well, mar bhúntóir dúsáid é gach ile lá agus méid múna. Ní dóilm go bhéiteach tuncar níos mó a bheith aige ar bhúna an Gaeilge agus ar hebras na Gaeilge agus ar ghulcan cí na daltaí. Massam nach naróg leis an curriculum nó sa scoil na tí a hain marach séad an sí. Tá sé éigentach, tá sé riachtanach go mbeadh sé go mbeadh a lehéad ar fáil sa níorbhán le bhéil comá massam féin. Bhí on céad lá nar hagan na páistí seach, tá service Gaeilge ann tá ranta, scéalta agus tá siad ann ag an level ceart de fáistí atá ag tuairtfuoin Gaeilge gach ile lá ngach ile ábhar agus ag chuirla na Cumas Gaeilge an tamar fad. Massam féin gur áistin scotha am. Well, sin túrim agat ag tá sam nachhfuil sé an úsáid an ngach scoil ach éidir go bhfuil deacrochtaí áirithe leis, níl sam ach ní áras ach gur cathú an túfás airgid. Agus ní mé rá fianna gúil sé furfa ach an uirad ach mar áis agus chur an gach múntóir áis úsáidann siad an áis agus é a chur iarúnt don rang atá acu ach mar bhonchloch agus mar áis dúsáid mise é gcónaí agus bheasméid gur chuir sé go mór le fálam na Gaeilge sa Ghaeilscoil. Well, is cinnte má leanan múntóir lei sin bei réimse le an litríochta léite ag daoine agus ferbertenta ar na scileanna teanga acu. But nuair atá daltaí críochnithe sa bhanscoil an sin ar nói tá sé sula gur gá tógáil ar an obair sin sa níor bhanscoil agus go mé leanúnachas ann. Agus má tá leanúnachas le bheith ann. Con an leanúnachas sin curú dlús faoi seán ar tháinig an policy den idirchas Gaeltachta ar an bhód I 2017. Ach an aibeta ann. Níor curú an réimse takeíochta céanna ar fáil nuair a tugu sonraíocht tí a hain is teach don tráthaoiseach. Níor curú fágu curú téex lear topic amach ag an nóméid dearannach nachhfuil ag freastal ar riachtanál ní cuasa leanúnach, ní just téex lear a chuir ar fáil, tá difriocht olmhór idir cuasa chuir ar fáil agus téex lear a chahabh amach ag an nóméid dearannach. Agus níl aon obair tosaí a bhiúáin ar acmhainní a Herbert don na cuasaí nua seo don hArdteiste. So níl na deacrochtaí a bhaineann leis an tráthaoiseach, níl na hacmhainní ann, níl Athbreithniú genta air, agus tá siad inis ag caint ar chuasa nua a thuirteisteach ag leibhéil na hArdteiste ag cuasa tréimhse tá chomh tábhachtach in idirchas an dalta bhfuil an iiri sin a brathir gan an réamhabair a bheith genta agus gan na hacmhainní agus an takeíocht a bheith curtha leis. Bhéidlinn bag a raigadí an céad ceann eile. Cur an daoine ceistena go minic freisin bhí cadaigh na difríochtaí idir tí a hain agus tí a dó. Well, deirtar linn deir an CNCM gúil na tuirthaí fólama difriúil. Now tá comparóid genta ag Gaeilgeachas idir na tuirthaí fólama idir tí a hain agus tí a dó, agus is beag difríocht tá le sunrú atrib. Ní léir mar sin cadaí an difríocht sa chaideán a bhfuil tar asú leis sa scrúdú ag an deire, agus tá múntóirí anmhuatha faoi thuirthaí fólama atá co-generálta sin. So just mar bhíniú ar sin, tá na tuirthaí fólama céanna a bheag ná mhór ag sunraíocht tí a dó gná le bhéil. Cuimsíonn sin ná den dearma tá na daltaí a bhíoch ag déanana bán le bhéil, hana atá imithe, agus sunraíocht tí a hain ord le bhéil. So dóiríre ní féidir an cuasa seo a bheas
óna tuirí fólama atá luite ins na sonraíochtaí. Níl múntóirí an ebrúach, cad é se bhfuil siad agsúil, cad é an caighdeán atá ann, agus dá bhrí sin, ní féidir le aiseolalas crin a thuirt in san cóirliúcháin. Má thugamid an litríocht mar hampla. Tá trí hán sa bhreis, sin a bhfuil de dhifríocht, idir cuasa tí a hain agus tí a dó ó héamh na litríochtaide. Sin a bhfuil an. Go dtí go méid popper scrúdaí a hamplacha, agus scéimen a bharcála fáil, ní bhéfar in an difríocht idir an dáhanríocht a bheas. Ní bheith múntóirí in an rá, bhfuil seo an caighdeán a bheith le buntamach ag tí a hain, seo na rudaí a bheith le múine gom le cinú go mé na daltaí ábalta ag a bópar, mar ní churfar deir an CMCM nach nós leo a lehéid, sé sin le rá popper scrúdaithe nó scéimen a marcála a chur fáil go dtí mína saona rih an géad scrúdú. Na sin an rud go dtíir go rinne siad an ura in 2019 mína saona chuir siad popperí hamplacha amach popper hamplacha amach don tra hóisreacht tí a hain agus tí a dó agus bhí daoine anmhí hástalúp. Agus dar leis na múntóirí ní raibh siad ag teach leis an tuiscint a bhí acu sin ar céir de bhí le múna. Na péród faoi botún mar sinna dhéanamh ag leibhéil na sreatha seoisiúí, níl sé seo inglacha de scrúdú cho tábhachtach leis an hArdteiste. Now, tá agam gur chuir duine ag an ceist faoi an bhfuil an caighdeán ceangailte leis an phráma tagartha commónta de cheangacha nó an CEF or Common European Framework for Languages. Mar tá sé sin mar chinál choras idirnáisiúnta a legan sios caighdeán agus dúrú gur bunú úsáid sin i tí a hain agus tí a dó sa tra hóisreach ach ní léir doing gur bunú úsáid as cinnte níl sé luite leis an trahinseach seo leis an tí a hain agus sa trahinseach nátí a dá bhrí sin ní thugann sé sin fiúháin tróir doing bhain caighdeán atá ag testáin. So, ní chuir mé an sláán an seosúas ach just le haspáint dat bhí céirtá gceiste go mne. Feice tú an méid atá an seo cé go deacharagus atá sé na document seo a léamh. So seo tí a hain ar clé agus ar dheis tí a dó. So tógad hain punca sé, teex na ranú go criticúil ar bhatha le tainneamh agus sprachar le. Teex na ar ábhar spéise ar ranú ar bhatha le tainneamh agus le tuiscint. An rabháilí anamh ar eolais, cumar sóide a chamad sa túl. Agus deachreachtaí tuiscint is feice tú an sin gur fear bheag an cabhar ocail an seo san siúd nó mar a dúirt an CNCM lamsa tá gníomh bhríomhre difriúla antam. So ma céir na gníomh bhríomhre seo. Seo cinál bríomhre a léiríonn cad éon gníomh atá le déanamh. Now, seo iad cúpla tura fólama go bhfuil difríocht le feiceáil. Tá annach chud den na turthaí fólama déadh tú dul trí deagín nach bhfuil difríocht dá laid atrúb. Okay? So sin just ag taspáint. Now, seo rud eile bhí conspóideach ualú na marcanna, cóbhfuil na marcanna ag dul. An rud is mó tá sé aibhsithe agam i dearagan sin. An tarthú 35 fan géad den bhéal tríal, leidaithe ó 10 fan géad. Now, is úidir dímá den na múntóirí é sin, mar darló fiúháin le 10 fan géad sa bhéal tríal go bhfuil sé fíorthábhachtach béime chur an teanga leabhartha agus ord skillan na teanga a Herbert leis na daltaí agus mátá siad le 10 fan géad a chamad go bhhétaí astrachtúrú a dhéanamh ar an scrúdú béal agus a chinú go raibh na sprochanna in san béal tríal níos fearr ná mar a bhí sa ceanna bhí anú a bhí na strahanna picúir sin le chuirde glán beabhar acu agus le fólam fithe stra picúir agus fiása chur ar sin. So tá Gaeilgeachas den túram gur ceart taú leis an dearcha sin atá ag na múntóirí go bhfuil siad a ggéire an scrúdú béal a chamad ag 10 fan géad. Spiag difríocht atá an a rénós leis an 5 fan géad ach is tócha go dtí puinte go dtugann sé íslú stádas don bhéal tríal mar cófort don bheasúnú deire. Na ma héimid de raig, céir é an seasamh atá ag Gaeilgeachas féin. Céir de cheapan an bard stúrtha. So, credan Gaeilgeachas gur chóirga me curriculum ceart Gaeilge ar fáil ag an iarmhain le bhéal a rastalíonn ar na riachtanaisteanga éagsúil ag na daltaí ar fad, mar atá sa curriculum teanga bonscala. So, na riachtanaisteanga éagsúla, credan muid freisin nach bhfuil an tíadó nuair atá deire curtha le bann le bhéal, tá daltaí an
bhfuil nachfuil na skillin na teanga cho láidir acu ar an bound levéil ag freistal I gceart ar na riachtain is fólam atácha. Agus tá múntóirí is skillin na tiadó buorthanis go mé níos mó daltaí ag leir dílúna ó Ghaeilge tuis nachfuil cuasa ann atá ag freistal ar na riachtain is atá ag an cohort sin daltaí. A chomáile sin credan Gaeilgeachas go bhfuil cohort daltaí an is na scoilna lán Gaeilge agus Gaeltachta bhfuil ord skillin na teanga acu agus ar bhailleog dúlán beagání níos mó a bheith acu seansa bheith acu ferbert níos mó a dhéanamh ar na skillina acu agus ahananta sa áil as sin. Deir muid é sin I ggóhéic an stratéis 20 bliain don Gaeilge na haimine atá an stratéis 20 bliain don Gaeilge agus an méadú leis an méadú atá teacht ar líon na scoilna lán Gaeilge sa tír bhfuil gá níos mó ná riamh agan le scoláirí ag an tríú levéil atá inúil bhfuil cumas anmha agus an Gaeilge. Nádin dearmad bhfuil sé mar spruch buin blian 20 trocha go mé 20 fan géad don na postan is stáir dhís go mé Gaeilge mé éarthirí le inúlacht anmha ar an Gaeilge ag tastáil. Tá daoine a tastáil don na meán chumar sáide. Tá daoine a tastáil mar iriseoirí, mar scríbhnóirí, tá daoine a tastáil ein réimsí éagsúla an saoil le skillin na maithe teanga acu. Now, aisling agus a meachtasrá bhfuil sé tá daoine agrá in is salátáin an bhfuil sé deachar teacht ar chuoine fiú an díla bhfuil céim buinte amach sa Gaeilge acu. Gwyl na skillin na sin acu. Nádin dearmad go postanas in Europe mar astrathóirínis, bhfuil deachreacht acu I de líana mar nach bhfuil daoine a teach an cín go bhfuil na sprochan an teanga acu eisnar bhil féin rud a ráfuí sin. Cínta íana déantóing leis méid táráite go. An deacrat tá an ná go Gaeilge ag annach chu daoine ach an chaidán sin nachhfuil an chaidán ord golóir nachhfuil si de tuairtfuoin litríocht agus go meic búirteann nach meic múntóirí ilte nu ar caidan sócóord le tí a héin a bhúna muna bhfuil an caidan sin ar fáil agus na takeíochtaí cuí freisin. So tá an freisin mar phríomhide in Iarvanscoil go míoch ormsa bheith ag arcú múntóirí an ábhar eile cosú le acnamíocht bhaile agus star agus tíreolalas agus cuntasíocht agus bheith daoine a tasta le ordscil na teanga chuna bheith obalta na hábhar sin a bhuaine trí lean na Gaeilge agus tá sé an deacarí de arcú ag an levéil atá an san orteist mar atá sé I láthair na huaire. So agus carna féin a thuirtas na páistí go bhfuil si de fáil an idicus ar an chaidán is irde gur féidir caafar an curriculum sin a chur ar fáil agus go meic an chaidán sin an cínta. Agus tá puinte eile an ar nó nuairtá dalta ag tuairtfaoin orteist. Táirthe pléile ábhar tá an chasta cuidhá sa star, sa tíreolalas, san acnamíocht, agus tá a pléile sin trí bhean na Gaeilge go minic ag buin dúsáid as text ar béle. Agus tá ordscil na teanga a tastal chuna obaltaí taine chur anúla geart go comport ach insna ábhar sin. Agus ní léon dead faoi ach nachhfuil an cuasa mar atá sé a láthair na huair a freistal I geart ar na riachtanis teanga atá acu. Ní hananéis sin agus a rá go greidan muid gur ceart go mechar galtaí tuairtfaoin obair seo gan cuaite a bheith an. Tá Gaeilgeachas ag éileh na nithe seo a lenas ar an Raineachas agus ar an CNCM chuna chinú go mé a lehéid sin do chuirsa atá freistal ar na levéil éagsúla ar fáil Iarvanscoil. So ma héimiid raig go dtí na héileh atá ag Gaeilgeachas. Ibar a hain an spruchgáta an cóirliúchan ar na dhréachsonraíocht ag Gaeilge san orteiste chur siar. Go dtí go mé Athbreithniú dénta ar tí a héin agus tí a dó sa trathóisreach. Mar tá a lán eolais le bailú ag banc fónta eolais le bailú ar cad a thorla le tí a héin ag an levéil na Seisiún. Agus mar dúirt méid níor thorla sé godí seo níl sé ag feimú go ins na scoilna go fóil mar gan trácht ar nach bhfuil sé tíoch dénta ar nó bhí an fandéim an agus chuir sé sin deire leis. mé sin mar hisismóthór go raibh annach chuid den curriculum nua a bhí go maith agus go bhhéit fálamhaid agus a thuirteráig ach bhí roinntá a chunig mé am fáistí féin go bhhéit bhí macna bhíanamh rád go bhhéit bhí seo ahrú agus dá meid se le tuairteisteach an orteist go bhhéit bhí rudí breise chur leisnú rudí a bhaint ach fálam tá sé anhabhachtach an Athbreithniú sin a dhéanamh anas go bhhelamóí agus go bhheicimiid cadén rud is fearr ag dul bogarráid. So bhálinn freisin go mbeidh gealta na son Raineachas nach dúir for ein sonraíocht Gaeilge níos dúláí nó níos spellúní má smaile isteach ag levéil na hArdteiste gan chuúteamh nó luach saothar I bhfuair an 20 bónus a chur ar fáil. Now, taking muid agus taking na lán daine
Gwyl jacrochtaí a buint le puinti bónus. Ach tá fihe cuaig puinte bónus tucha chud an bata ó gabhíle sa trí le. Tá dúbalt a méid dalta ag tuairbhín mata ord le bhéil dá bhór. Bheith daoine a déireach, well tá sé sin chur an curriculum as rucht bhí láthir, ach sin an cóhéics ina bhfuil muide gobar. Agus ní léir dúine mar agriíocht bhfuil éon rud eile chuna bheith tarintach go leor de galtaí chun iad spreige le tuairbhí seo. Brüste Stefan Díach maidir leis an syllabus na sunreacht Gaeilge a bheith níos dúplaning nó níos fellúnig. Tá na brinti ar fád atá ráta hanagi faoi an daoine bheith inniúla bheith fáil le níháide an Gaeilge mar hanga omlán be mar mai na caiintirí dúchais agus na ardchainte na caiintirí lífa Gaeilge in an í scríb go clean agus Captain se ceangan na feibannaí maidir le caiintirí dúchais go bhfuil caiintirí iontach dúchais tá iontachá labhairt ach nach bhfuilmín cechi le í scríb mar go mbíonn meas gan mairí eistechab le a hosín siad a fóm na gramaí nó béidir agus a rí siad ní le chrathún na cínte ach go méidir nach múntar an gramadach soch mágab ní mar soch mágab ach fellú nach hóp. Im se cíú ar am héin dearm se na víns me caiintéid ball goniran nó i dtíana rud cín goghine kins. Agus ní bhíon sam be díomh ar dí agus tá rudí an tortin tá sam sin beidir be ní áfa se rud céanna fao na bríra nachtí an caiintirí dúchas na sé rá díana me. Ní chlusin siad an FAID sin. So gohfuil rudí an tortin gohfuil caiintirí dúchas le Gaeilge iontach chosefir ach nachhfuil an ní scríb agus go bhfuil sinna tá mis níos dúlánaí cínta mar go bhfuil siad an an tésannaí níos casta agus sin láh seáil ó híh tuiscin na folklór agus an rutin ar fad ach go meach an gramadach agus bunús na teanga ach pamá agus stair na teanga. Go dtí siad KS an éirecht a taig ceir támuid tá ain agus ceir támuid ggéar a chuineáil go na glónta an searún. So go dtí puinte is féidir lerá go méidir go muid déine éigor ar na daoine sin bhfuil ordchaid John Gaeilge acu. Mar ní ghlachhíle sin sa méle. Go meach sé mag leor go bhácaí duine éigen gan na skillan na sin a bheith acu. Mar tá na daoine sin har a bheith luachfar doin sa látá jobhanéir an nuair atátanga cholóchalach. So tá muid le gibhar a tríon sin dearbhú an raineidechis, nach meid sé éigeantach de scolóirí is scoil an Gaeilge nó Gaeltach de tuairtfaoi scrúdú is sunraíocht Gaeilge tí a hain munar míon lob. Okay, mar a míon lob. So an féitlinn bag ará. Tá muid ag ggéar a ard a thuirt ar bhuairt na múntóirí faoin íslú marcanna ó 10 fan géad go 35 fan géad sa bhéal tríal mar atá multa sa dhréachsonraíocht. Tá muid ag ggéar gon gapfar anam nua. Is botún mórata an tí a hain a thuirt ar an bob ar an sunraíocht seo. Mar tá sé scríofa go sunrach in san sunraíocht tain go bhfuil sé oscailte de scolóirí is scolanna níl sé teoranta de scolóirí is scolanna lá Gaeilge agus beachta. Tá sé oscailte de scolóirí is scolanna tí a dó tuairtfaoin sunraíocht seo más míon lob má tá scoil sásta a chur ar fáil dóibh. So ar bhealach tá an tanam mícheart ar agus tá sam go bhfuil scolanna im lá lia faoi láthair atá tuairtfaoi sunraíocht tí a hain de levéil na Seisiún, mar tá daltaí a teachtas Jacardí na scolanna acu a dreastal ar bhain scoil an Gaeilge nó bhfuil ordchaid an Gaeilge acu an bhain scoil agus ar míon lo tuairtfaoi seo. Na níl mé rágadár leise sin go forlahan ag levéil na Seisiún cinnte ní thorla sé muna bhfuil cuaite bhein. Cé cean eile? Liste le tríocht agus téics na ailsiú láthairach. But is dócha muinn sé sin níos mó le múntóirí ná libh sé hismóirí ach faoi láthair níla sig na múntóirí céinsáis le tríochta an cadí na téicsanna a bheith an agus ní féidir le múntóirí ar an ábhar sin an dhréachsonraíocht de bheas gan é seo mar tá aspa eolais sna tuirthaí fólama mar a hasan siad. So má tá siad de brethir na tuirthaí fólama ní féidir le an sonraíocht de bheas mar níl dóibh an eolais an agus chamála sin ní lista le tríochta ná téicsanna ar fáil dóibh chuna ibrú amach. Sin ceanna ceisna tá tácann sin íana tá brnarm Susan sin ar an chat bhfuil eolais ag thuairscéal a drámí dáantas ra bheith ag tíana siadó agus Well tá an céhhéad a bheith san tá a bheith le déanamh ní léon eolais suing mar hampla bhíoh scoscéalta ar fáil mar cean gona ráhanna Jimmic sin na gábhéigh sa dóé agus bhí sé
hanse go mórle daltaí san Ghaeltacht sam agus go general is litríochtta an hanse go mórle daltaí. Níl sam mé sé sinna tíochtarrás, níl san céine filia, cén caiideán filiachta, níl éonmad an taimad táráite an CNCN lin ná go bhfuil grúpa ag gobar air. Gohfuil daoine acab ag léamh agus gohfuil si gobar air se. Ní fianna céhhéad úr scéile bheith i gceist nó céhhéad dá nó aonrad mar sin bhfuil an tóna sin ann. Tá sé sin ann agus tá sé chuir mé suas an sin an lehanach tá an bhád níos lú litríocht na mar tá a gcuir sa béir le sin cínte áte bud trocha sé dá le fólam ceapan bhfuil 8 ná san amláin sin leis na trícín breise san áibh bei uorscéil amláin agus an sin bei scanán agus gá gearcéil. Agus níl sin ann. Níl mór an sa breis le heismar atá níos an a bháin bhfuil uorscéil bhfuil an 10 agus inis uorscéil nó cnúsach gearcéil tá amláin a dhéanamh. Cearcalóir, agus sin le haid tíhéin agus tíadó, agus dear an trí breise. Cúig gán tíadó 8 ná tíhéin. So sin in méid sin gomá. Cuasa Gaeilge an bhd eiletá éileh go méid cuasa Gaeilge le réimse lehan achfaní Herbert a bheith ar aondal le caiideán séideán si an cinál inéistír céan a rinne sa bhanscail a chur ar fáil dún le taú le sonraíocht héin sa tráthnóisireach sa le déimiid a raigedaí an tráthnóisireach. Is dóilinn go gafar aig go thuirt ar an tráthnóisireach. Chomáile sin go méid pápar scrúdaithe hamplacha chur ar fáil a chun chur ar chumas na múntóirí an dhréachsonraíocht de bheas agus eolais crínehuirt. Níl sé an bhfuil láthair agus mar bhfuil sé an ní féidir a bheas. Fecinn bhfuil ceist tugus teach a mé na thuairscéalta mar an ggéine bé na téachsan na mar an ggéine. Bé. Okay, a bháin go méid tríháin sa bhreis le déanamh an iarmhan le bhéil. Well, go bhistúin go dtí se sin an tólas atá agan. An féidirlinn dul raigedaí ní agus ide. Gan túsa chur le sonraíocht Gaeilge nua na hArdteiste go dtí go bhfuil cuasa ferbertha a rastalíonn ar riachtanas na scolóirí a liug sa tír. Ní leor sra de thuirthaí fólama mar thrár de bhúntóirí sa seomra ranga. Tá sé áils go chuirsiad na cnábha ar fáil ach ní léon gheall chutha acab ar na cnábha. Níl tuairim faoin spéir ag na múntóirí i láthair na huaire cad leis a bhfuiltar a súil cadaí an difriocht idir tíhéin agus tíadó agus in éagmas sin ní féidir le eolais ceart a thuirt. Agus an rud dearnach go dúir for ord ar an eolais. Seo 5 uaireanta leis an CNCM go dúir for ord ar na multaí agus ar a bhuairt phobal na scolanna a hagan chun cín mar chuid don cóiriúcháin agus gníomhú dá réir. So sé sin le rá nach cóiriúcháin atá seo nach mé for a tuairt ordeir go nééis dófar leis an eolais na multaí agus an bhuairt atá phobal na scolanna a hagan chun cín agus gnéine siad i sin a chur san áibh mar níl an seo fós ach dhréachsonraíocht. Beg arthab nuair atá taithseolalas ar fad take isteach bé arthab fille ar seo a rís agus fille ar an document agus sin an fág bhfuil sé fíorthábhachtach go méid dogha ar bhórgachanna le cloisteáil. So tugann sé sin go dtí an chéad sleanán LMA, cóiriúcháin atá bun. Na mar a dúirt mé feilsiú an dhréachsonraíocht ar an 23 lá de bhí fiabhra. Agus tá an survey le líana isteach rih an 31 lá de bhealtaine. Na deir an CNCM óide gannáí thugamid ach sé go dtí 8 le haid cóiriúcháin táid de tuairt bhád níos mó inis táid de tuairt sé bhí suas go dtí an 31 lá de lúnasa le haid ainachtaí nó submissions a chur isteach. Ach ar nua tá an múntóirí ar sire mí bheitheh úl agus lúnasa tá 3 bhí de sin ar sréis níl sam céim planéid ar bhfuil CNCM mar cheapan siad go na múntóirí éis na bliana tá chuthas deach go chun an saoir ar fad a chahabh scríomh ainachtaí. Beidir go dhéanana graintí gur seoirí agus roinnt agríochtaí ach fechar gomsa gur deis a mú atá an seo. Chomáile sin tugtar sé seachtainna go handúil de ahrú ar honraíocht éigen Beidir nach meach dornan beag daltaí tuairt faoi. Níl muid a caint faoi sin an seo, tá muid a caint faoi ahrú ulmhór atá ar aon dul le tionscadal mata a tugus teach cúpla blian ó hin. Now níl chuirsís na in sin scéil ar na tatíochtaí ar fad a curú taobhhir de tionscadal mata an rahí sé a thuirteteach idir inseirhís, sé lá inseirhís solar tugus teach éiad na múntóirí an cuasa bheith tugaíteach snáithe ar snáithe agus pialótu a bheith denta ar iscoil na rihré mar a dhéantar go handúil le cuasa nua agus tá sé seo cosú le cuasa nua.
So níl ein chuid den rudí sin dente, nuair a tugu riamholaíocht agus corpus idichas is teach mar ábhar nua. Bhí PLO tú dente ach be scoil na rihré leis na deacrochtaí a agus le analísí ana bharthab sin sular tugu sulinneacha siad níos fuide a rá. So just branóid méid in san céid lean an eile conas tuairt faoi chorliúcháin faoi na tuairimí seo. So, tá gothagwibh agus caffar an deis a hapú. Tá chorliúcháin ban ag an CNCM faoi láthair an gceist seo. Malamúdíh Pórteach lacha le go méid bhór dúirmí le cloisteáil. Na tá muid ggéire ar sína ama a chur leis a chorliúcháin. Barlinn go gcuirfh siad an chorliúcháin go leataobh ar fad. Go dtí go mbeadh Athbreithniú dente ar an tráthnóisreach sin an rud gur bhálinn go hidéalach. Ach, mana ginter mana nhéanann siad cinenne é sinna dhéanamh. Idir an dálinn tá sé tábhachtach fós go méid bhór go hanna le cloisteáil. Tá na sprop gátaí luúta híos faoi Athbreithniú ag an CNCM faoi láthair. Leis an brú atá curtha ag eagraíochtaí agsúla conran na Gaeilge agus mutéin agus eagraíochtaí eile an gréasán sin cóirnamúntóirí Gaeilge mar a bhíoch a chur brú ar thub sína ama nó é chur go leataobh. Ceapan muid beidir go n-aireoilinn sína ama a áil. Tá na sprop gátaí faoi Athbreithniú tá seans go gurfar sína ama leo. Is í seo lenas na bailí le Pórteach lacha sa chorliúcháin. Na tá survey ar lína agus déit go teacht ar inis ní gáid clicáil ar an sprocáil an bheith hochta le beltainna mar dúirt mé níl sé sin damta ag gluch a chanirid. Tá survey ar lína ná. Mar chuid den olbhúcháin don seminar nó don seisiún eolais an seonacht, thug mé hain faoin survey maidin inniuh. Tá eolais anmhathagam ar na dhréachsonraíochtaí seo. Tá siad léite go mbeonnagam rídmha uaireanta. Agus tá taithínam líonta agam bheith plé leis na ceistena seo. A thug sé gá uair go le orm an survey a líana is teach. Agus sin leis an sonraíocht oscailte os mo chóramach ag tagart den na lehanana éagsúla. Marach an tólas sin mar a mech an tólas sin agam rihré, thógach sé lá umláin orm. Bheith arm na sonraíochtaí a léamh tí a héin agus tí a dó, agus an sin tuairt faoi, sa bheith ar laid lá umláin oibre. Agus an sin tá an survey lán leis na termí sin a luigh mé libh, termí na sochangólaíochta agus termí na teangólaíochta feimí atá an Jackar le tuiscint. Bhéim se ag rálaat ar libh gan bacha leis an survey ar lína mana bhfuil tú ólach go maith ar na cuasaí seo hana hain mar chuir sé frostrachas ar. D'fhig siad hain lam bhfuil sé anada agus go dtibhan róáda. An rud is éasca le déanamh agus is fearr mar bei sé níos oscailte freisin tá annach chud na ceistin is a survey dúnta. Mar hampla tá cead agat ein tú go láidir, ein tú, as ein tú, nó as ein tú go láidir. Ach níl cead agat chuisteach mar hampla, níl dog an eolais sin seo, ní bhéidirlam é seo a ragart mar níl an tólasán. So tá na ceisna an dúnta. So mullam do riine ainacht a scríomh. Na tá an ghfuil obair a buint lei sin ach is cinnte bhfuil sé tábhachtachtaíh é sin dhéanamh. Agus é chur chuig CNCM rih an trocha héanú lá lúnasa agus tá nasc an sin gur féidir libh clicáil ar be na sleananse ar fáil ar thaobh Gaeilgeachas beidú an andalas teach an sin, clicáil ar sin agus do ainacht a chur go ddíochas teach go dtí an CNCM an trocha héanú lá lúnasa fithe hain. Ráha eile atá andíomh ná riamhfast a chur chuig Gaeilgeachas. Le de thuirimí a chur riamhfast thuginge in Gaeilgeachas ar an seola riamhfast sin. Now, curfar bhór dúirmí mar a léiríú a nachtaíad in na ceistena atá tagas teach agus éon eseolas a cheolann sibh ar riamhfast thugainn. Curfarí sin san áireamh agus ainacht á scríomh ag Gaeilgeachas mar chuid an chorliúcháin. So, sin mo chuid se ráit agus tá méid cinnte go bhfuil rudí eile go bhailim rá go bhfuil sibh ar aus teacht go dtí an seisiún seo a nach léiríonn sé an tíim mór atá ag daoine in san ceist seo. Is deis ionta bhailim sa béidir an tráchtúireacht agus an caint ar fad ar an rud seo a ahrú a rud atá an dúilteach go rud éigean a déiteach a bheith an dearfacht dá dúirfaí faoi i gcearr. Dá éis dófií linn, dá gurfií na hainachtaí agus an méid atá le rá ag na daoine atá ag obair go háirithe na múntóirí ar an talamh san áireamh is cinnte gur deis atá an seo rud éigean gníomh éigean fiúntach a chur i bhaim ó thaobh na Gaeilge. So má tá aon cheistin inis tagas deach a bhlána gur féidir am haon trasa nó aisling a ragart. Cínte, gur mí agus sinna íana. Is dócha tá ceist
Tá ceist bheag óháin gur féidirlam sa ragart go sciapaí an ceist ná céim fá nach bhfuil an NCCA san rain I tuairt eolais do Gaeilge idechas. Ní dáirlim go bhfuil siad go bhfuil na freagraíacha, ní dáirlim go bhfuil sé eibreamach go fóil ní héanaach bhfuil siad a deagháilinn, tá muid fáil lear mór freagraí ar a good irtas agus ar a good litricha agus rifaist ach tá tólas caiddánach céine ontolog mar derm ní sé eibreamach. Agus go dtí a bhlóid tá sé sinna chur frustrachas mór aringe agus tá sé ag cothú deacrochtaí sa phobal, mar tá folú san tá aspa eolais an níl daoine cinnte sa tá daoine géisteach le ráflaí agus ceapa tá sé seachantóirú tá sé éigeanteachta a fáiste seo dhéanana agus tuigim muid é sin. Agus dóíire tá muid an crosta faoi mar tá muid na fáca inis sa chás go bhfuil ar an iireachtaíanamh an cá sa bhíú san áid go mechad chóir an rain agus an CNCM a bheith mha. Cínta, yeah. Agus an sin gam leis gath mé just géirí trátrí na ceisní fad. Dúr ceanháin dearangur smuoineh má on tonraíocht mar go méidir ag dearan le go bhealsóí caiid an scrífin na scoláirí a fág an na manscoile, rudnach bhfuil acha faoi láthair agus a heastín go géir go mórmór de ábhar idtí atá teachtasteach ag múna is scalní tí a hain gan 1 gramadach ach a hain. Okay, so mu sagm ein rud ein den a rohí sin. Ashling, go homlan. Ní mu géirí go gailfií antanga agus mar bhfuil an caiid an ann ag na múntóirí sin a thorlaí ach ní bheith muid an sin. Ba mu dógus a go dógfií na an taine san ámh agus a bhrenn ceartá dhéanamh ar an gcóras. Yeah, an sin mar bhfuil ein bhórdiafíocht idir an tonraíocht tí hain agus tíadó céim fá amach mud an siad ag molla nachmeach se éigeantach scanní Gaeltachta tuairt faoi tí hain. Mar déitach daltaí a bheith ag teachtasteach a scail na Gaeltachta as gur fólamóirí iad agus beidir go raibh siad in na gcónaí asasanna nó áitéigean agus tagann siad isteach agus just níl na scileanna teanga acab. Chun tuairt faoin ó beidir go bhfuil deacrochtaí eile acab nach níoreach sé dóibh. Adbhíonn an CNCM an sa folaí den Gaeltachta Gaeltachta go mbeadh cóhort áirithe ann. Na Barlin ar nói go mbeadh is a gcuin cadaí an difriíocht a town idir an dá hanríocht agus go mbeadh sé saléir go faoi láthair níl sé saléir. Agus bhí na cean na ceisna tháinig isteach an sin ná an méid an takes leir céine úsáid ag tí hain agus tíadó, aber an uorscéil bhfuil an tolas sin na going fósnú meid uorscéil faoi le ag an dá levéil. Well, mas uorscéil bei sé ag teach na fáilseoirí mar a bheith scoscéil san ó an tríal. Well is ní bheith sé sin is sin bheith an cuid sin den litricht is chiggins an takes leir. Ach bheith tú agsúil go mbeadh takes leir ar lehan le taú. Mar hálíonn sé láthna agus tá eolas agam ar chuid ní scríbhann na takes leir seo den na fáilseoirí. Agus tá brú ar an tá. Bhíoh takes leir fáil cúpla bliana nach ra annach Gaeilge. An sin bhí brú ag tíocht ar daoine bhíh scrín na takes leir óna cólachtaí fáilseoireachta níos mó béir agus níos mó béir le bheith han. Go dtí go bhfuil na takes leir don hArdteiste ord le bhéile is annach chuid béirle antab, rud nach bhfuil iúnach de chaintóirí dúchas Gaeilge. So dábhrí sin bheith muid agsúil ar méid is lú go mbeadh takes leir ceart ach ní díreach takes leir ach cuasa ceart le taú leis. Ach an meid do meid mátha uorscéil agus bé an méid an tuairscéil céine ar siúil ag tí hain agus tíadó ag ar levéil. Well, go bhfuil gotí seo bé. Darlóir sin cean na ceisna go leis céile. Ok, ceistelin sin bhí wachar an géad rang a bhí ceapí Gaeilge tí hain a dhéana fithe do bhhar go dyslexia ar bhí me ag tuairt chúnachó dá bhrí sin forma eolas má ar an gúrsa ceap me gur preisi ceartint an cuasa ní a pap ar samplach ar fáil gotí mí deara an é seo thlós den hArdteiste tá hArdteiste róthabhaach mar scrúdú le seo i dhéana. Well, tá tú dírecha den ahrán sin ar na rudí atá ráite agamsa. Is mí na saona gábhíle san níide go tháinig na pap ar hamplacha amach agus bhí daoine scantraithe ar a tháinig siad mar ní raibh siad ag teachtas an tuiscin a bhí acu sin ar na tarí fólam a bhí cuid den termíocht an do fear agus ní raibh sé sáúil ar chorbe tá gnéithe den sinna fá bhfuil muid leirigh Athbreithniú ar an trethóiseach mar tá a lán le fólam as agus mar a dúirt hain ní féidir botún mar sin dhéana bheith levéil na hArdteiste tá scrúdú a bhádró hábhachtach tá na daltaí a bhádró stratéiseach ag an levéil sin le go liige siad dó féin tuairt faoi scrúdú mar bhfuil gachrad saléir faoi. Agus puinte ón tuismór céine ba chogamach an pápar céine Gaeilge ag gachtain sa tír tá ar arbáistí an pápar céine béirle dhéana agus níl an severas céine béirle ag móhaach le gasar atá tócaí le béirle.
Well sin an fá go gapan go gaigh pointí bónus a bheit dogan atá tuairtí cean agus tá sé sin sin an fá go medal agus aní a sin. Go bhfuil ghalta tá thógáil le Gaeilge tuairtí fápéir béle, bhfuil andúlánach ag an ord le bhéil go háirithe, Har a bheith dúlánach agus an sin céim fá go mechar sin tuairt faoi fápéir, níos bhfuil níl bhéigar a céim fá go dúradís faoi fápéir, níos dúlána gan cúte sin an fá nach bhfuil éon náire ar a marrá go bhfuil pointí bónus se tastal. agus beidir agus ní marrá bú se seití mar dúirt na handa am versus an lína mhras ní mé le cíú an áirtnáid ar a dar lehan ag go buinte se. Ach is bhfuil ceistin sin maidir leis sem méle ar ceart go béle. Ní marrá ní le sam agus ach níor cheart go meach mu a talan isteach rudí a bhhaine le ábhar eile tá de stoilm gur tá go leorrodí le naidrúmacht má dhréacht sonraíocht se. Ach i principal agus sinna tá mis breanhid agus ní mún ar Gaeilge me bhí denna cín chuir ceisfidí. Is tuisna bhil me tá géire gur strethe mochid gas an caiidan is aird a Gaeilge agus is tuair mis Gaeilge lára bhób. Díad me éirecht Gaeilge sríomhhairt ó chumá ach go méidí se áid sin ag an anscail. Bei se de dína go ábhar le chuna dé sí Gaeilge agus mar deirú, chuid go na hábhar sin nach námecht bhile takes out an éirla agus iad gear le gunráil na nábhar sin sí Gaeilge. Bu cheartúach a léide seo go chósa takeíocht ób. Íntamuid gur ben cuasa cearta atá wing a bheith CD ceart. Agus nach náchamuid leis an rud atá chorás ar ggóis nach bhfuil omlan stóhíar bhealach, nach bhfuil le feiceáil céirt go dtíach tá geis leis. Ní dóilm gur ceart chuine bheitá dúltú a bheitá mar nach náró nach tu go fás rudí. Bu cheartan rá tá a dhéire ach tá a géileh go mééis sé aibrí amach a gceart ar a gaiir airde is fellna gá go gáise. Agus go méid cúte bhar fáil dóibh. Go méid cúte bhar fáil dóibh. Tá ceanna pointí tá dentan sin a ghfuil takes ní difriúla an ag tíhéin agus tíad an testas sóisreach agus caiise sin a bheith eolaí den hArdteiste. Well, ní féidir marrá go céad fan géad cinnte chun tuiscinnte a amsa béna text na céine ann ach a ríist ní sé se fáiltíthe agus ní léon cinnteach dagan faoi. Ok, agus sin táúplair fin na pointí bónus an sin tá lu duine amháin gur stratéis an sin stratéis a déit úsáid le hiúachta dhéana na pointí bónus a leir ná a léir go caiintúir dúchas ag tuairt faoi scrúdú tí héin sa Gaeilge agus ceartach scrúdú tídó ar fáil dóibh sa bhéirle leis sin pointí céine ar fáil má hagan dáilta faoi há scrúdú tí héin. Sinna fághain na pointí bónus tábhachtach. Tá rud amháin gur bhhaile a lua libh atá tábhachtach freisin le chur sanóirmh agus sin go bhfuil pointí bónus an san hArdteiste de ghaltaí a thugann point scrúdú in Gaeilge in sna hábhar agsúla agus tá na pointí bónus sin luachfarmar. Lé mé áiteig in na dúris Thuismitheoirí ag bog a gcuid páistí go scoil na béirle de mar ag gur tháinig siise as teach nó go ar ghaltaí a dhéanamh rud nach dóile a thorlóig. Ach tá sé tábhachtach sin mar bhí daoine an agus tá siad fósan. Sa rain idirchas agus an áitina eile idirchasóirí bhí na scríomh tuairiscí agsúla ag rá bhfuil buntáiste míchoram ag daltaí na scoil na lán Gaeilge ineall ar na marca na bónus an siad san hArdteiste ins na hábhar difriúla a dhéanann siad. So tá bhí sé sin molta ag an comisiún ar choras na buintí an 1999 gur fhí deire leis mar gur sé égóir agus égóir mar chaltaí eile. Na ní dóilm goil substante buint leis na thgointí sin, mar stoilm go bhfuil dúchláin anmhór a buint le tuairt faoin na hábhar sin trídan na Gaeilge tras nach bhfuil text ar go minic ar fáil is miontan bhí an Gaeilge. Tá annach chuid dúchláin na buint le bheith plé leis na hábhar seo trídan na Gaeilge agus tá laidítar go mór ar an méid marca na bónus an siad ra mar hain siad na grád níos airde agus rud é sin le smuoine bhéir bhfuil an buntáiste sin an duna daltaí agus is rud an luachfar atá an. Agus an sin ar an gceistmaidir le litríocht éagsúil a bheith an deir sin nachmeach na daltaí gan ní tí héin ábhata scrúdú tídó a dhéine gan áras dámach litríocht. Sin an fá nach ceapan go gaith go bhéidir sé bheith hen mar ahíonn siad sa fáilsaí nidir spreilta go gaiith siad a bheith hen an tuairt faoi scrúdú tídó más rud nach bhfuil siad in an ag an scrúdú tí a hain. Is dóilm tásúlaim go fervor na geisteannaí freigarthann sin neach mé siar ar cín a bhí pléit sa hana
agus an sin just pointe an sin leach se réún go net nó fi stríd mark ní breise go caidan níos iad a bansamach ag dalpi. So sin pointe táhaach an sin. Ma is do go sin é a ceiste bháin ann agus is dócha gur cean maithí beidir le críochnú céim fá nach bhfuil níos mó den ábhar seo aflé snaán ceistetá cótáhaach. So is dócha go dogan an ócáid seo an deis dúin is doch ordaán a haing ar an gceist seo agus lena madáin leis an blé. So beidir mátá na caiintóirí sásta go gur méid príoch leis an ócáid. Okay. So is dócha Harbhar gan agus haar cean Gaeilge fóálam díreach buchas mór a gá leis an trúir caiintóir. Tá annach chuid machnamh dua agus analíse agus inócha chortheisteach sa fléisisin ar fad agus san obair a réitioch mar bhonús den obair seo agus ní tasc éasca a bhí ann agus ní tasc éasca é seo in éonmhealach dul an lech le hábhar tá dul agus trám agus nachhfuil na freigraí chutha ar fáilún ina le. So tá tharbheith buachtíh as dul an lech leis agus iirecht dhéana rud éigen dearfach a dhéine as an doléir seo a log. Tá tharbheith buachtíh ar fad a tháinig ag an seisiún agus a chuir ceistníos ré agus lilinn na hócáide. Bei seisiún eile cocasúil a rachtal agin i Méile de lún se chuin, so má tá daoine ar bhar nachna ar bháil freistal ar sin bhéin anbuachtíh danéantha iad a chrórú ag ar sihgréán a chlárú agus le ceisní chuirteach. Tá go leor daoine chlóir den cean sin agus tá go leor ceisní takeíisteach, so tá fátíimiid go mór rih sin. So táid ar fáil le gach takeíocht agus cúnamh a chur ar fáil ar na ceistní sin. So sin é weimse ar mhuiile buchas libh ar fadas fellin agus bígéid agháil ar an gceist seo agus beimteach sú go mór le bheith ag leir le faoi éis. Go maith.